Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya kembali Merpati channel gua. Kali ini akan saya membuat konten kembali merpati mengorok. Saat ini merpati saya sedang sakit ya, suaranya krak-krok terus ya. Ya karena hujan ya, masih bergendala dengan masuk angin ya. Saya pun yuk masuk angin juga saat musim hujan, dan merpati ya, apalagi merpati ya, yang hanya berapa helai bulu yang ditempati dalam tubuh ya, yang menempel ya. Apalagi kita yang sudah pakai baju dalam rumah tetap ya masuk angin, apalagi merpati kita ini. Ini merpati saya sedang ngorok ya. Mungkin kalau dipegang, disodok ya, bagian dada ini ditekan akan terasa bunyinya. Mungkin terdengar untuk kawan-kawan. Krok. Ini merpati gambir saya saat ini sedang sakit ya. Mungkin udah perutnya pun kosong, nggak mau makan burung ini. Dan burung ini juga sudah lama ya, sudah lama tidak saya jodohkan, sekitar hampir 3 minggu ya. Karena mengingat ya, betinanya itu dimakan tikus dan kandang saya. Alhamdulillah sudah diperbaiki, dan alhamdulillah untuk merpati ini tidak dimakan tikus kembali. Ini merpati sangat besar ya ukurannya ya, jumbo ya, sangat besar sekali. Kalau diingat ya, seperti merpati ya, merpati potong ya, tapi bukan merpati potong. Merpati ini ya merpati tinggian, dan untuk larinya pun ya sangat bulat sekali dan rapih. Dan untuk larinya pun sisa tinggal 2 lar ya, sama sebelah kiri pun ya sama, lar 2. Merpati gambir ini sudah cukup lama di tangan saya, dan saya rawat. Mungkin kalau teman saya melihat ya, mungkin agak kecewa sedikit ya, karena ini ya merpati boleh saya pinta dan saya paksa terus, akhirnya dapat dan saya rawat ya. Sudah saya jodohkan, dimakan tikus, dan sekarang ini lagi ngebujang ya, atau lagi duda ya. Mudah-mudahan ya merpati ini ya genit ya, atau playboy. Mudah-mudahan akan saya umbar dan saya carikan jodoh seorang betina burung betina yang seksi atau yang lenjeh dan genit, bisa menggoda merpati ini. Dan merpati ini memiliki ya keistimewaan seperti itu. Kalau dijodohkan secara paksa, dia tidak akan mau giring, keket, dan hanya ya seperti cuek-cuek ya. Tapi kalau dijodohkan, bila dia suka ya tanpa mematuk ya, baru dia ini giringnya sungguh luar biasa. Dan merpati ini juga ini ya, untuk cara giringnya pun ya, dia tidak akan berbekur seperti merpati-merpati lain yang gampang dibegal. Oke, langsung saja ya, bagaimana cara untuk pengobatan merpati ngorok ini dan apa bahan-bahannya. 1, saya gunakan 1 siung bawang putih untuk memasak, dan merpati ini tidak untuk dimasak ya, ini hanya untuk pengobatan merpati. 1 siung bawang putih dan 1 potong kunyit yang berwarna oranye ya, seperti tim SAR pertolongan ya, warna oranye ya, oranye. Oke, bagaimana cara memperhatikan untuk pengobatan merpati ini? Oke, langsung saja kita potong untuk merpati ini. Maaf, untuk kunyit ini ya, maaf karena ada yang menggoda, jadi saya ya seperti mampir ya pembicaraannya. Oke, langsung saja kita potong bagian tengah ya.
potong, dibagi dua, dan dibagi lagi menjadi dua. Ini jangan sekaligus ya, untuk hari ini juga ya, nanti buat sore juga ya, sore dua, hari ini dua, siang ini. Dan untuk bawang putih juga sama, kita potong bagian tengah. Nah, kita potong dan kita belah menjadi dua bagian, kita potong lagi. Dah sudah menjadi 8 potong ya, untuk kunyit dan bawang putih ini. Dan kita pisahkan untuk yang nanti sore, jangan sampai kebablasan ya, kasihan untuk merpati ya. Sisakan untuk ya temboloknya dengan jagung. Kalau untuk seluruhan nanti ya kasihan ya, akan menderita ya. Bagaimana menderitanya seorang bujangan, duda atau pejantan ya. Kalau kelebihan dosis akan melekeran ya. Oke dah, akan kita pisahkan dan caranya akan kita lolohkan pada merpati ini. Oke, kita ambil merpatinya. Insya Allah lebaran berikutnya ya ada event ya, gebiar. Bukan hanya mobil saja ya, mungkin naik haji ada ya. Ini untuk cara-caranya untuk menyembuhkan penyakit merpati kita ini. Masukkan satu kunyit di dalam mulut ya. Hati-hati jangan sampai dipaksa ya, mungkin sakit atau apa ya. Terus pelan-pelan dan masukkan kembali butiran jagung aja ya, kita masukkan. Nah, bawang putih ini kita urut dulu ya sampai dia masuk, dan kita masukkan kembali. Jangan lupa nanti diberikan jagung ya setelah pengobatan ini sekitar 10 menit ya, dan kita kasih minum dahulu. Nah, setelah masuk ya, dah kita urut-urut. Saya bicara bukan karena sekedar bicara ya, hanya konten. Untuk sebelumnya ya, orang tua saya, bapak saya pernah mempraktekkan untuk merpati seperti ini. Ini saya belajar dari ya waktu orang tua saya ya memelihara merpati. Jadi ya akan saya peragakan. Nah, bunyi ya, ngak ya, seperti orang dicekik ya. Nah, bunyi itu. Oke, jangan lupa subscribe, like, komen untuk merpati channel gua. Oke, untuk merpati itu. Bodi besar seperti aderai karena kurus ya. Tulangannya sangat besar. Wah. Mantap kalau buat tinju ini. Waduh. Orang kemelekeran pingsan mudar. Nah, lihat. Oke, itu saja. Maaf atas canda atau gurauan saya ya untuk siang ini, karena mengingat ya puasa, jadi ya sedikit ya telinga kurang konsen, jadi ya mohon maaf ya. Oke, terima kasih, selamat siang, selamat berbahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.